Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dinor mubarok tonzim ARSA namor uore kurbani dodde tamam sáñti bái ókkol, Allar rastar mazé kurbani diyar mubarok amol yíanoré añára tuaidde beci muddot guzori giyé goi. Tuair lot no fair, tuair lot no fair. Alhamdulillah, 2016 mazé Allah taalaye Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibar zoriya mubarok amol yíanoré lot faibálla buli ar añáráre toufik diyé. Allah taalar cúkuriya baade Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullahর beca beci tehe dilor sáñte cúkuriya. Allah taala íbaré jazaye khair douk. Jazahullahu taala jazaan kamilan wafira fid dunya wal akhirah. Ar Allah taala íbar háyator mazé, sehétor mazé, íbar kucícor mazé, amolor mazé kúb beci borkot ata gorouk. Allahumma amin. Holy Tarana channel subscribe. Añára beggúne íbar mehénnotoré, kurbaniré kodor goríyum. Ar añára nizor zindigiré bacfoni zindigi banaiyaré no rakíyum. Zedinottú lóti añára Allar rastar mazé kurbani dibálla buli aré baiyat goijjí, hédinottú lóti añára bacfoni zindigittú húciyari zindigi añára farai giyí goi. Añárar har ek amol, añárar har ek amolor mazé húciyari samne raká foribó. Incállah. Nokol horkot húciyari ówa foribó, solafira húciyari ówa foribó, moidani dostur kanunore hefazot goríbálla har wokto héyal raká foribó. Ar amol yián nobiwala mubarok amol, yiánor mazé kamiyabi hásil goitté añárar zindigir mazé nobir córiyot táka foribó, sukor mazé córiyot táka foribó, hanor mazé córiyot, zubanor mazé córiyot, demagor mazé córiyot táka foribó. Sul haça, dari raká, longi finda nobir torika mutabek ówa foribó. Héndilla hána fina, lenden, besa kina wagaira zindigir mazé pec aiyé de ciz ólor mazé nobir torikare fura fura añárattú hefazot gora foribó. Incállah. Nobi alaihissalatu wassalam formadde, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi", rawahul Bukhari. Yani, otokkal foijjonto tuáñra mumin ói no fariba, zetokkal tuáñra nizor háicore añí ainní de córiyotor tabe no bano. Zendilla Allah taalar rastar mazé Holy Tarana channel kurbani doiya ókkolor hátor mazé bonduk asé, endilla dhahait ókkolor hátor mazé bonduk asé. Forok ki? Forok óiye de, Allar rastar mazé kurbani doiya ókkolor zindigir mazé córiyot asé, dhahait ókkolor zindigir mazé córiyot nai. Zodi añára Allar rastar mazé kurbani dibálla buli toiyar óiyaré añárar zindigir mazé córiyot no táile, tóile Allah taalar dorbaror mazé añára kimot ola boni no farim, añára dami dase boni no farim. Zodi ekkán cizor mazé añára demage faida deker, mogor córiyote ejazot no der, tóile ham yíanottú añárattú rukí táka foribó. Ar zodi arekkán cizoré añárar tobiyote fosón no gorér, mogor córiyote yíanor torgib der, tóile añárattún córiyotoré mukoddom gora foribó, ham yíanoré añárattú ektiyar gora foribó. Bilkul. Tonzim hoóde sirif, tonzim hoóde íba uggúa pawaror nam. Íbaré koumor bálair mazé estemal gorí fare, koumor nuksanir mazé estemal gorí fare. Zodi añára bálair mazé estemal gorí dóite gile, háles niyot loi kurbani dite óile, Allah taala añárar loi razi ói zaibó goi, Allah taala añárar loi kúci ói zaibó goi. Hás nusrot Allah taala añárar uore nazil gorí aré, añárar moksódor mazé Allah taala foóñsai dibó. Zendilla sáhaba keram ókkolore Allah taala foóñsai diyé. Allah taala añáráre nefakor morozottu hefazot goríyaré, háles mukhlis boniyaré ham goríbolla toufik douk. Amin. Ar amir sábe mukorror goijjé de zikir azkar ól, azkarus sobah, azkarul masa, azkar baada solat, ar ruzana azkar ól, inore añára ehtemamor sáte ada goríbolla Allah taala añáráre toufik douk, Allahumma amin. Allahumma amin. Mor bái ain, juwani hoóde yián, diyan komzurir dormiyani kuwotore hoóde. Yani insánor bacfoni ar buçafoni, e duniyanor mazor kuwot tanor juwani. Allah taala dinor torokki ar koumor izzot nojuwanor takotor sáñte juçá raikké. Juwani hoóde yián Allah taalar boro neemot ar beci dhoóñr ekkán doulot. Dinor zimmadarire ada goríbar beci munaseb de asé yián thaim. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar bahádurore juwanir mazé deháiye. Uggúa but de asé rakí, baki tamam but ókkol beggún báñgi felaiyé. Bostir hodún manúic ókkole hoódde, añárar but ókkolor sáñte endila hóraf mamala ín hone goilló? Ar hodún manúic ókkole juwabor mazé hoódde, سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Yáni, juwan uggúaye añárar e mabud ókkolor muzommot goródde, burai beyan goródde añára fúinni. Híbare Ibrahim hoiyaré mata za. Te Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar bahádurire nizor juwanir mazé deháiye. Ashabe Kahaf, onora kissá fúinno de óibo. Ashabe Kahafe zalem baccár mukké mukké suké saiyaré bahádurir sáñte hókor elan goijjé de, juwanir mazé goijjé tará. Allah taala Kuran Mojidor mazé إنهم فتية hoiyé, فتية hoóde nojuwanoré hoóde. Tará juwanir mazé de asé, tará baháduri deháiye de. Islamor cúrur mazé yó nobir dawotoré kobul goijjé de sobse age nojuwan ókkole. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, nojuwan ókkole añár sáñt diyé, bura ókkole hoóde añár muhálafot goijjé. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu 38 bosór umoror mazé, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu 27 bosór umoror mazé, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu 34 bosór umoror mazé, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ye 10 bosór umoror mazé dinor hédmotor fuzare tará matát loiyé. أعزهم الله ونصرهم. Itarar mehénnotor uore Allah taala tarare izzot diyé, Allah taala tarare modot goijjé. Hozorot Amr ibne Ase Misirore fotá goijjé de juwanir mazé, Tarek ibne Ziyade Undulusore fotá goijjé de juwanir mazé, Muhammad ibne Kasime Sinore fotá goijjé de juwanir mazé, Sultan Mahmud Goznoviye Punjabore fotá goijjé de juwanir mazé. Incállah, añára yó juwanir hókore ada gorí zaiyum, añára fissá no zaiyum, munafekor hotár torof añára han no lagaiyum, himmot no haraiyum, sabet kodom tákiyum, zalem hókumor loi mukabela gorí tákiyum, incállah. Allar toufik loi Arkanore fotá goríyum. Incállah. ہم لے کے رہیں گے ارکان، انشاءاللہ۔ دینا پڑے گا ارکان۔ انشاءاللہ۔ سینے پہ گولی کھائیں گے، ارکان بنائیں گے۔ انشاءاللہ۔ اپنا سر کٹائیں گے، ارکان بنائیں گے۔ انشاءاللہ۔ ہم طوفان چلائیں گے، انشاءاللہ۔ ارکان بنائیں گے۔ آمین۔ Allah taala añára beggúnore bahádurir sáñte hamor mazé lagi táibolla buliyaré toufik ata gorouk. Allahumma amin. اللهم آمين يا رب العالمين.